Thelela impilo yakho ngokwezempilo kusigcinophelile. Cancer can lead to anxiety, depression, and feelings of isolation. Rhoko 9:35 with the black rose of the station. Thelela impilo yakho ngokwezempilo kusigcinophelile. Cancer can lead to anxiety, depression, and feelings of isolation. Rhoko 9:35 with the black rose of the station. 22 imizuzu nesiqingatha phambi kobana kubetha intsimbi ka-10 o'clock sanungena masibulise wethu sikwamkela. I played you Michael Bolton with Drift Away. Sifikile ke kuzigcina uphilile wethu namhlanje. Nditshilo ke namhlanje nathi ke sithetha ngesinye ke sezifo esichaphazela abantu abaninzi eMzantsi Afrika, isifo sephepha okanye ke i-TB, tuberculosis. Esi ke sisifo esisasazeka kuba ke xa umuntu ethe sisasazeka lula xa umuntu othwele i-TB ethimla okanye ekhwehlela. Kwaye abo bantu ke bahlala naye basemngciphekweni omkhulu wokosuleleka. Nangona ke kunjalo i-TB iyanyangeka ngokupheleleyo kuba ifunyenwe kwangethuba kwaye umntu alandele unyango olungaphazamiseki. Namhlanje ke sincokola ke noLulama Nomxeko, i-TB manager kwi-Enoch Mgijima Sub-District Department of Health. Sincokola ngalomba TB prevention and treatment. Ma'am, it's always a pleasure to have you on board. Good morning and thank you so much for joining us. Morning, Chuma. Ndisibulisele nakubaphulaphuli bevisi RFM. Ndiyabulela uba lapha. Siyabulela nathi ngokwenza ixesha nathi. Siyaqhubeka ke with our conversation ke sisilulu about i-TB. Ngokusasiqala i-TB saye sayicacisa i-TB from the roots ba ingaba yintoni na. Namhlanje sizawujonga ncakasana kwindaba yokuyipreventa i-TB as well as indaba ye-treatment. But ke wethu for umuntu eyayimphosile ngalamini sasiqala ngayo kwakukudala noko, it's been 3 weeks if I'm not mistaken. Intoni i-TB? Kwaye isasazeka njani? I-TB sisifo sephepha. Isifo esihlasela kakhulu imiphunga yethu esithi sokosulele eziba sewutshilo ikhawuleze ikosulele xa uthe wathi kanti uhlala naye, ngoba ekugqibeleni yona ayinidi enye into. Uba ngaba ndine-TB kweli gumbi sikulo, ndiyathetha, ndiyathimla, ndiyaphefumla, ndiyenza yonke into, ndiyaphefumla, umntu uyakwazi ukosuleleka apho e-TB. Kulula kakhulu ukuphileka kwayo. Ndizibona njani sisulu into yobana ndingahle ndibe ndine-TB ngokufuna ndiyokhwehlela isikhwehlelo ekliniki okanye? Ewe, Chuma, kodwa ke uqala ujonge iimpawu ezilapha kuwe. Yeah. Umntu uba nokhohlokhohlo olungapheliyo, abe nefiva enexesha elide. Uyayibona mhlawumbi ephaa ku-2 weeks, afumanise uba uyabila ebusuku, afumanise uba kana-appetite akakuthandi ukutya, aphefumle kabuhlungu. Zonke ezo mpawu ke zibalulekile uba umntu akazijonge. Ngamanye amaxesha ke Chuma, umntu uyakwazi uba nayo i-TB ngoku angakhange abe nazo ezi zinto. Masithi i-TB isaqala kuye, azizuvela ezi mpawu, kodwa xa ethe waya ekliniki wayokhohlela uzawubonwa okokuba ngaba i-TB unayo. Namhlanje sisilulu sifocus. I wanted to nje ubana ke usikrobise nje about i-TB. Thank you so much with that particular information. But namhlanje sifocusa kakhulu kwindaba ye-prevention as well as i-treatment ye-TB. Yintoni mhlambe sinokuyenza to make sure into yobana singabantu siyazikhusela and i-prevention iyenzeka when it comes to indaba yesifo sephepha? More especially with what you've explained, into yobana sisasazeka, into esasazeka ilapha emoyeni. i-TB ndiyakhwehlela, chances are very much high that abantu abalapha bafutshane bangayifumana. Umzekelo, ndisebhasini ndine-TB okanye andikazazi noba ndinayo i-TB, khwehle kanti bachaphazelekile abantu abane-immune system e-weak. So siyipreventa njani indaba ye-TB? Masiqale kwaba bantu ke Chuma kuqala before siye kanye kule nto yokuyipreventa ne, ukuze abantu bahlale besafe kakhulu. Xa wawuke Okay. wane-TB after 2 years kufuneka ubheke ekliniki uyokhohlela. Okay. Then ukuba ngaba uhlala nomntu one-TB, nina bantu sinibizwa ngoba zii-contacts zakhe, kufuneka aba bantu bahambe bayokhohlela inezeke ekliniki. Okwesithathu, aba bantu basanda kudiagnoswa i-HIV kufuneka bekhohlele, sibajonge ukuba abazuqala treatment yentsholongwane kagawulayo kanti bane-TB. Sibe naba bantu kudala besetritmentini yentsholongwane kagawulayo, xa be-due for i-viral load yabo kufuneka sibakhohlelisile. Sinabantu ababaluleke kakhulu, abantu abakhulelweyo,
aba bantu bakhulelweyo kufuneka bekhohlele, banee-intervals zabo ke abakhohlela ngazo. Qho ezaa date bazinikwa ngoonesi phaa ekliniki uba mababuye kufuneka bekhohlela abo bantu abo. Ngokwenza njalo ke wena Chu, sizama upreventa ukuba ngaba ungabi sabanayo, ukuba ngaba unayo yitya itritmenti, ukuba ngaba awunayo sikusithi ke ngosiyakhusela. Kwi-prevention xa sithetha ngayo kuqala sinento natural prevention, okokuba ngaba sigade iindawo esihlala kuzo, okokuba ngaba zihlale zinomoya osirculatayo. Iifestire xa sivula kakusasa zibalulekile uba sizivulile, sivule iminyango yethu. Khumbula kaloku Chuma, sihlala kwizindlu ezincinci and ke ngoku noba kuyabanda just nje uvula kungene laa moya, then noba ke ngoku uzawuthi xa kuhlanjwa niphinde nivale, kodwa ubalulekile umoya, awuthengwa, awuthwani. Okwesibini, xa kuthe kanti ungumntu okhohlelayo, awuzazi njengokuba ukhohlela, ndingakhohleli ke nam ngoba ifiva iyandiqala namhlanje. Ukuba uthe kanti ungumntu okhohlelayo, usakhumbula ngeli xesha leCOVID, wonke umntu wayenxiba imaski. Wena kanye incakasana ukhohlelayo, khawunxibe imaski yakho, uthathe isifonyo sakho uyifake, uzikhusele, ukhusele nabanye abantu. Okwesithathu ke Chuma, xa sele ke ngoku ukhohlele kwafunyaniseka okokuba ngaba awunayongo ke ngoku le ntsholongwane, uhlala nalo mntu une-TB, unale ntsholongwane kagawulayo, awunayongo ke ngoku le TB, sinayo i-preventive therapy esiyisebenzisayo etyiwayo. Ityiwa ke kuthiwa ngu-3 months, ne? Ziipilisi ezityiwayo in 3 months. Kule 3 months siyitya weekly, uyayibona? Then kulo weekly, if ndandiyiqale ngoLwesibini, zamane ndiyitya ngoLwezibini. So siyenye ye-preventive therapies esinayo ke leyo. Kodwa wena mntu ke ngoku ugqitya uthestwa intsholongwane kagawulayo as we speak, upositive, unjalo sikutshekisha i-TB, sifumanise uba awunayo nge-TB, kufuneka uyipreventile ke ngoku, utye laa awufithi ke ngoku wena kuloo 3 months, ne? Once a week. Then ibe ngoku uba ngubani xa usoyibala, kodwa funeka ingu-12 dosages, iyayiqonda ke? Then wena uzowutya into ephaa ku-6 to 12 months. Ziipilisi eziyipreventayo ke i-TB. Kubalulekile ke Chuma ukuba abantu xana bekusithiwa nizokhohleliswa apha ekhaya kuba umama unomxhego ne-TB, kufunekile ke kubalulekile uba niyifumane le treatment ukwenzela okokuba ngaba ingabi sanihlasela, ne? Ngoba kaloku kulula ukosuleleka njengoba sesitshilo. Iyenza iwari ke ngokuba ngaba abantu bebeyokhohleliswa kulaa mzi abayifuna, because abantu abaninzi abakufuni ke utya itreatment bengaguli. Baye bathi bona abaguli, so bangayithathi. Iba buhlungu ke ngoku xa uzawubona laa mzi wonke une-TB kanti bebesekliniki qha bona bathini, barefyuze uthatha le treatment. Sizi-experts Sisilulu apha ekuhlaleni. Ufumanise into yobana ke iintetha ziyabethabethana thina abantu apha ekuhlaleni nje in general when it comes to indaba ye-TB. Omnye umntu uzawumva esithi, hayi wethu, as long as ndingekho kufutshane kakhulu kululu, because uzawuthi ululu xa ekhwehlela uba ngaba amathe akhe aze azobetheka apha kum, then ndizawuchaphazeleka. So as long as ululu ephaa kude, ekhohlelele phaa kude, andinaxesha laloo nto leyo. Angahlala ne-TB yakhe and andizoyitya mna i-prevention pill for i-TB because ululu ndiyabaleka xa ngaba ezawukhwehlela. Ndifuna into yobana ke ingaba avoiding close contact with umntu one-TB, even though sihlala apha endlini, if ndidlalela kude, ndiyabaleka mna, ndithi mna xa uzawukhohlela ke mntana sekhaya, okanye ufumanise ubana kweminye imizi Sisilulu laa mntu une-TB for the period of i-treatment yakhe uvalelwa endlini yedwa because kuthiwa makahlale yedwa kuba si-avoid into yobana masibe ne-contact naye. What is your take on that? Indivisa kabuhlungu ke leyo uyithetha into. Ezinye izinto ndine-experience yazo. Yeah. Okokuqala wena Chu, umntu oyi-close contact yam ngumntu endichithe naye ii-hours eziyi-8 ehlala nam, ne? Meaning that aba bantu baphangela nam, aba bantu bahlala apha endlini nam, aba bantu banazo nyhani ke eza hours baza kosuleleka. Kodwa ukuba ndisetritmentini ye-TB futhi niyandisapota, niyandibona ndiyayiginya, within 2 weeks andisakwazi ukosulela mntu. Uyayibona laa nto? Andisakwazi ukosulela. So ayikho le nto kufuneka ndibe ndicalucalulwa. Qha into ebalulekileyo mandisapotwe, ndiyitye le treatment yam ngexesha elililo, nditye ukutya okuya egazini ukwenzela ke ngoku ndizowupreventa ukuba abanye abantu bangosuleleki. Kona
kona abantu wena Chuma abafuni ndicela mna emisebenzini. As a result, asisakwazi ukutsho emisebenzini sithi size ngenxa kalulama nomxhego ne-TB, sinendlela yethu thina yongena. Sithi phaya sizokwenza i-campaign, uyayibona? Ngoba sachaza even ke nabaqeshi aba abasekho comfortable. Andazi ke singayilwa njani, mhlawumbi ungakuhlale phantsi ngenye imini uke uyicinge uba ngaba singathini. Okona Yeah. kubalulekileyo kona ukuba wena mntu une-TB, thetha inyani xa usekliniki uthi endlini ndihlala nobani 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 nobani, ndinabantwana aba-underage abanga. Uyayiqaphela? Okwesibini, emsebenzini abantu endisebenza nabo ii-hours ezininzi ngaba, ubachaze ubachaze ubachaze. Ngoba xa uthe wabachaza akunideki noba masiye emsebenzini, siya kanye kanye kubo sibakhohlelise and ke ngoku sibone uba bayosuleleka okanye abasuleleki, siba-educate abantu bathathe i-treatment yabo. Kona ukuba ngaba umntu iqala i-treatment yakhe within 2 weeks, after 2 weeks eyityile laa treatment, hayi akasekho highly infectious kakhulu, akasosuleli kakhulu. Noko nokwana aba bantu abanodi babe nexhala kucaba umntana wabantu uzawuvalelwa yedwa ekamereni. But sibe siyityile nathi apha endlini laa pilisi yokupreventa ne. Ewe, kufuneka siyityile laa pilisi, ibalulekile wena. Laa pilisi yoprevent ibaluleke kakhulu, iyakukhusela. Iyakukhusela Chuma, ngoba uba ngaba uyithathile laa pilisi ude ayoyigqiba itreatment yakhe ningakhange nabonwa okokuba ngaba nine-TB, niyipreventile. And into emandi ngayo ka iyandichaza, andikhathali noba ziyi-5 okanye ziyi-6, kodwa kwi-12 weeks yakho uyigqibile laa treatment. Ubukhe wabalula sisilulu into yobana xa ubukhe waba ngumntu one-TB, masithi une-TB ngo-2025, ndidiagnoswe ngoJanuwari, ndiyitye i-treatment yam from January up until June, then xa ndiyotshekiswa ndiyokhohleliswa ngoJulayi mhlawumbi, fumaniseke uba hayi sana Chuma uyitye kakuhle i-treatment yakho and awusenayo i-TB. But 2 years kufuneka ndiphinde ndiyokhohlela futhi. And abanye abantu abayi-priority ngabantu aba-HIV positive abasasandodiagnoswa with HIV, and naxa udue for i-check-up yakho xa sekuya kuhamba ixesha kuyafuneka ubana uphinde utshekishe. Xa ungumntu okhulelweyo, you also need to check for i-TB. Why aba bantu beyi-priority? Bayi-priority Chuma kuba kaloku sithe ihlasele i-immune system yakho, andithi i-TB. So xa wawuke waneska sesilonda uze uphinde ukrweleke, kuba lula ukusuleleka. Uyayibona? Okay. So yile nto kubalulekile abantu ababe ne-TB bamane beyozikhangela ngoba baza kuba ngamaxhoba ethubeni, basuleleke msinyane. Khumbula sithe nawe wena mntu ubusetritmentini ye-TB, xa ugqiba itreatment yakho ye-TB kufuneka uyityile le preventive therapy. Abantu ke betreatment ye-TB kunzima ke Chuma, uyayiqonda uba unale 6 months ebesitya le treatment, then xa usithi ke ngokuthetha ngale preventive therapy usithi ke khawuphinde uzikhusele ungosuleleki, bangavumi, kube lula ke ngoku kosuleleka kwabo. Intsholongwane kagawulayo iyafana ne-TB kuba ihlasela i-immune system yakho, nawo amajoni omzimba abe weak. So kuyanyanzeleka okokuba ngaba aba bantu sibatshekishe ngalo lonke ixesha sibafumana, sibatshekishe okokuba ngaba abazi kosuleleka na. If abosulelekanga sibaprevente, if bosulelekile bangene etreatmentini. Ndicinga uba aba bantu bonke kum babalulekile Chuma kakhulu kwi-preventive therapy. Umntu into esifanele uba ngoku siyayithetha, I hope abantu bam bayandimamela, ndidla ngondithi kubo ngoku sisuka kwiwinta, wonke umntu ebevalelene endlini kungavulwa zifestile kulayitwe iihita, abantu mabahambe bowukhohlela. Usakufumaniseka uba une-TB utya itreatment yakho uzoba seyifu kule migidi sisayitya. Ukuba ngaba kuthe kanti awunayo i-TB uzoba seyifu uprevente ukuba ngaba uhlala nomntu one-TB okanye unentsholongwane kagawulayo, uprevente inantsika i-TB yakho, uzawuba ngumntu oseyifu kakhulu. Awuzuthi xa ukhohlela kuthiwa oh, uyayibona? Sisilulu, ubuyicacisile kwi-conversation yethu egqithileyo into yobana unyango lwe-TB luthatha ixesha elingakanani. We have 3 months, we have 6 months, we have 12 months if I'm not mistaken. Nantsi ke kodwa into ebalulekileyo ndifuna siyithatshe best because we are left with 5 minutes qha before sigqibezele. Kwenzeka ntoni xa ngaba uchuma kufumaniseka into yobana ke i-duration yakhe yobana makathathe i-treatment yi-6 months, but 6 months, but kufumaniseka ndithi xa ndifika ku-4 months mna Chuma ndiqonda into yobana mntanasekhaya ndiphilile, andisakhwehlele, andisaboni into ngoku, kwenzeka ntoni kum? But before you respond to that question, masive umphulaphula uthini. Mandicela ndibuzele uba mhlawumbi kuye kwafunyaniswa umntu ene-TB ekliniki,
abantu sebeyithetha uba oh hayi ubuke une-T_B u-H_I_V ngoku. Mbona uba une-T_B u-H_I_V. Inoba loo nto ibangelwa yintoni? All right. Lulwimi lwabantu. Thank you so much. I think the question, Sis Luli, is all about linking TB with HIV. The minute kuthiwa ndiyadiagnoswa with TB, sesiyazi into yobana once ube diagnosed with TB, chances are very much high that the HIV positive. Ingaba into eyenzekayo rhoqo leyo? Masive lona uphulaphuli, Sis Luli, before you respond. Molo, ndicela undibuzele if uba mhlawumbi kufumaneke umntu ene-T_B phayana ekliniki, then ke ngoku angatriti as uba mhlawumbi unikwe i-treatment for 6 months angatriti, kuye kwenzeke njani xa ifumaniseka uba ibengatriti ka isiwa esibhedlele? All right. Ndiyacela torho. Okay, I think Elena, it goes back to the question I asked you, Sis Lulu, before we go to imibuzo yabaphulaphuli. Can you respond? Okay, masiqale ngale yentsholongwane kwakunye ne-TB. Yes, sithi zingamawele, kodwa ayisiyonto eyenzeka qho yokokuba ngaba kuthiwe xa une-TB kuthiwe unentsholongwane. Ziyathestwa mos ezi zinto. Uyathestwa i-TB, TB. Then awukwazi ukuthi utheste i-TB singakuthesti intsholongwane kagawulayo. Ixhomekeka kuwe ke ngoku kwimpilo yakho, kwi-lifestyle, life modification style yakho. Ukuba ngaba ungumntu ongayisebenzisiyo ikhondom, uyayibona, soze ungosuleleki intsholongwane kagawulayo. Kodwa ke still kuxhomekeka ulala nabani na. So intsholongwane kagawulayo yona izihambele yayo, i-TB izihambele yayo, kodwa kufuneka sikufumane. It's not obvious okokuba ngaba kuthiwe xa une-TB obvious unentsholongwane kagawulayo. Le into mayiphume ezingqondweni zethu. Okwesibini, ndifuna sisuse le ndawo ithi bavele abantu ibe ngathi yinto abayaziyo. No, yinto abangayaziyo qha bayakucingela. Khumbula umntu ukujonga nje akunika isifo. Umntu khange masithi uzigulela ngeswekile yakho uyaphela sebesithi une-TB. So umntu makavele nje asisuse loo nto leyo, sesastigma sifuna usisusa esi, ngoba once ube sowunentsholongwane sistigma esibekwayo eso. Masigqithe siye kulena ke ngoku uye watya itreatment wayiyeka esithubeni. Kaloku xa uye watya itreatment yakho, okokuqala akululanga mos, mna ndifuna uthetha inyani, akululanga uginya iipilisi everyday. Yile nto kufuneka kubekho umntu okusapotayo. Wayiyeka ke ngoku wamane uinterrupta, kuthiwe uzayitya 6 months, wamane wena uyeka uphumle kule veki. Uphinde uthini? Thina into esiyenzayo ngalaa date ubuzawugqiba ngayo sibala ezaa ntsuku ubuzitsibile ne sikongezele. Awukayi ke ngoku i-2 months. Kodwa ukuba ngaba uye wayiyeka itreatment yakho kwagqitha i-2 months after uyiyekile, sikubala kwaba bantu balahlekileyo funeka sibakhangele. Naleyo ke chuma iza kuwe. Masithi ngoku wena usafuna uze ekliniki ubheke esibhedlele. Wena mntu ufuna ubheke esibhedlele, chaza inyani uba bendike ndatya itreatment ye-TB ndayiyeka phakathi. So much that bazokwazi utesta. Xa bekuthesta ke ngoku this time around baza kuthatha u-culture and sensitivity ne bagqiba bakuthatha u-AFB, because xa beza kuthatha laa TB nathi kuzawufika ukliye. Remember une-4 months 3 months oyityileyo, kuzawufika ukliye uziqhathe wena uthi TB ayikho kanti TB isekhona emzimbeni wakho. So kubalulekile uba nawe wena mntu ugula yiba nenyani, baxelele okokuba abazukubetha sithando sama kubethwe ekliniki nakwazi nasesibhedlele. Uxelela ugqirha okanye unesi okokuba ngaba hayi bendiyitya itreatment ndaziva ingathi amahlaba nokukhohlela yonke le nto ndibhetere. So ngoku ndinexesha elikanga ndiyigqibile i-2 months ne-3 months ndiyekile, ukwenzela uzokwenziwa zonke izinto ndizithetha uphinde ukhohleliswe again, then uzokwazi uphinde ubuyiswe le treatmentini yakho. Ayinqondi uba iyingxaki ke leyo. Then with the treatment wena Chuma ye-6 months entoni yonke laa nto leyo sithi yi-6 months uyafana ke ngothe ngoku sesizalana ke ngoku MDR kwakunye no-TB lo uqhelekileyo. Sithi ngu-9 months, sithi ngu-12 months, sithi ngu-18 months, sithi ngu-24 months, but zonke ziyafana. Ukuba ngaba uye waziyeka phakathi awuphilanga, qha uziva ingathi ungcono. Apha ibuye khona ngamandla izawubuye ikuhlasele kakhulu, uve siyibone ngawe sele ke ngoku ungasakwazi nokuthini. Ubuchule yitya itreatment yakho ugqibe. Ne kaloku khumbula silwa nentsholongwane esemzimbeni wakho xa sisinyanga i-TB. Then ukuba ngaba uye wayiyeka ithi apha ivuke khona, andithi wena ubuyicinezela ngalaa treatment apha emzimbeni wakho, uyiyeka kwakho ivumbulwa ke ngoku umntana sekhaya sele ingasafuni nohleka nawe. So ubuchule yitya itreatment yakho kwenzela uzibone ukhuselekile.
Alright, Sislulu, siyabulela kakhulu ukuthi ngexesha lakho benemini manje. Sizawudibana ngoku xa kwi-conversation towards the end of November silinka i-HIV and i-TB ke xa siphinda sidibana this time around. Mandibulele ndibulele nakubaphulaphuli ngonimamela. Hayi uyayazi wena sitsho qho sikhona. Enkosi ndiyabulela. Nkosi kakhulu. Thelela impilo yakho.